Ka Executive Committee ka Khasil Satramas District Council ki HDC Lengbao Deputy Chief Executive Member Badaipe Yakatanat Ilaka Administration uba pensingan Syiem kala pentep basyan kan sakhot hajir yu Syiem ka Raid Marwet u Arun ken Syiem ki Rangbah Shnong bat ki Nongsong Shnong halo ka jingkno donkti jengki bandi jaka sakibar jylla ha ka tai karang Nolor kini ba pensingan ula pentep ba ka Executive Committee kan khot lang yu Syiem ka Himamaliam upa aina manik Syiem ulong ba ka Executive Committee kan bisarbnya ya kan ni kam namar ba ka don ka jingkno ya dia bat idolit jaka puta ki ba itu ithau shu ha ka tai karai khamtam hadien ka jing ujor da ka seng new trap National Youth Movement Kadiru kajide baga komplain juga SOM kabairi bar Syiem Marwet bagi tugi Rangbah Shnong na kajai bendiu garo giba ai khot khendo plumar bat kami tu ithau shu hang thia po Raid Marwet na kalian juga istikunti kadi kam in sakhwat yo Syiem ka hima melim ini Syiem juga Raid Marwet par kumjuru bagin suturu na kalian ki Nongsong Shnong juga tu thain dan hadin nang tangin sa sutu kai bagi diban Syiem ka rai